Amasan, hitobang nikho pha eimusah u Pathen thangvah in umhen lang. Chule hiche Kuki History Channel ana ve ho jouse, nachung cheh uva kakipana kahin phongin ahi. Tuni nikho a hin seinom u chu ahile, Kangpokpi le Lamka kikah ikijopmat nau hi hapta khat val u keng naten bon ahin bol tauvin, chuna chung chuna jong chun Tuilang lang toh kijopmat nau, Tamei lang lampi ahin, Noney mun ahin ting kit uvin, chubana Konsakom dunga Tiger Road kiti jong chu JCB mangchan alaise gam kit tauvin, chule New Kalthimanbi kiti hiche mun langa kho khat kho ni ho jong chu alamlhah ho hiti chun atingtan kit tauvin ahi. Tunia hi video kahin sem lona hi thil dang jeh ahipon, hitobang thunoi ahin Kukite hin iti donbut diu ham ti pa hi mipi lungboina ahi jeh ahi, hiche video hi kahin sem ahi. Seinom jeh jong ahipon, ahung kisei lona hile nikhat le ikisihna lou diuva hiche video hi kahin sem ahi. Tunia hin hitobang hahsat ito pau hi kum ijat che ding ham, hapta ijat lut be ding ham, lha ijat che ding ham ti pa hi eiho khut na um tan ahi. Hiche u keng nate hin ipi bola hiche bol ham tile, eiho inoise jeh uva hiche soh ahin, chule Meitei toh Kuki kisat kiti jong hi Manipur a cheng Tangkhul te, Milong te, adeh a Tangkhul te hin Meitei te hi atilhang deh uva, Hebron camp a avel vel a che uva, khat hon jong avel vel a ahin tilhang uva, tunia hi Meitei toh Kukite kisatna hi um ahin, chule melma dihtah chu melma luite mama ahi bouvin ahi. Hiche melma luite toh hin eihon kichemna dihtah jong chu ibol hih lai uvin, thinglhang mite hina a ini pankhomna ji ho hi Manipur government chalo thil khat le ni ideilou uva kona ihung kihoukhom jiu hin, ahivangin ajona geiyin amahon ipanpi pouvin ahi. Tuchung jeng jong hi Meitei te Manipur High Court in Meitei kiti hi ST a inclusion ahin bol a patna, hitobanga chu May 3 ni a tribal student ho kijotna um hin, ahivanga hiche chu gal ahung sohphah na hi u keng nate tiu, imelma luiteu hi eiho jong panpi louva, chule Meitei te athim til til uva, tunia hi atil atil uva kona hi Meitei ten alona ji hetlou phat na hi amaho hung kipan khau ahi. Tunia hin hiche akihonna ding pa hi Lamka toh Kangpokpi ikijopmat diu pa hi ningkum a chun lhakhat val lang ni bon e, ana ting uve. Hiche jong chu blockade chu counter blockade na ibol hih uva le kijou ponte, gari hin lha pouvinte itiu chu hin. Tuchung a vang hin counter blockade jong angai tapoi. Amavang, amaho gon banga ikigon diu chu ahi. Hiche Kangchup lhang, Leimakhong lhang ho jong athangtom lheh uvin ahi. Ahivangin thangtom namau jongle, tunin mundanga um Kuki chate ho ikiven lou diu, ibit lou diu ho mu jeh uva hi amahon hita chu mite avum valin chet jongle eihon meichanga respond ipeh lou lai u hi. Press release ho hin gihna thei thei ho chun kigih to nauve. Ahijongle hin ahina banga amaho bol tobang ibol lou lai u hi. Gal le tol ahung lum ma le hin eiho lungkhai khi jiuvin, chuchu adang ahipoi. Unified Command inei lou jeh u hin, tuni nikho hin Meitei te toh gal a ihung kidou uva jong chun, Meitei te kho ho ijat bang khat, adalhah uva jam mang kei ahin, hiche halna dinga jong chun akhojet akhovei a cheng Kuki kho hon ibol uva le, ihallhah uva le, eiho chunga counter attack hung ding ham, ahileh nampi a dinga machalna himo ding ham tia kicha pumpum a ini um uva, thingnoi le Kuki Inpi ho a kona command ini ngah uva le, tunia hin Central Force ahung tou tan, tun hallhah theilouvin aumin, Kukite galjam ha tamin tamuvin, Meitei ho a vang simthei bep ahiuvin ahi. Hiche kahin seilo nomna ahile hin, tunia hin gal avel vel in toh tauvin, ahivangin kigin ji ho jong chu ibol mong mong pouvin ahi. Ukengna te in gamlah a chelou ding, gamleng a chelou ding, chule Kuki kho ho a kivei a jong chelou ding, thil joh a jong chelou ding tin order asun nau lekhabu ho, lekhapheng ho imu tauve. Ahivangin tunin Kukite vang chu Lamka toh Kangpokpi kikah a lamlhahna ding hol lele in, lam jouse a suh uva tou uva ilhan nalai uvin ahi. Lamka um jongleu hen igam u ahin, Kangpokpi a um jongleu hen igam u ahin, thu le la phatah a hi i umthim diu ham tin ingaito uvin ahile, hapta khat cha jong umthim man louvin, nonni langa jong milong ho, ukengna te ho, kasi jat jat nin noise tah in kihousah bep uvin, chule Ukhrul gamkai langa jong, Chandel langa kona ahin vel pau jong, hiche jong chu Meitei te le Tangkhul te kihouna a lampi tin thu ho jong chu eihon ija kit tauvin ahi. Hitobanga vahdoh theilou a, chule kikomto theilou a i um laitah uva hin, popular government kiti hi tuisel a Kukiten jop dingin thingnoi ho jat jat in kisotsah uvin, MLA hon hiche a khun cabinet thum le deputy mu tei ding hi, deputy chief minister mu ding hi eihon itup lheh uvin ahi. Tunia nampi dinmun ho hi, hiche cabinet le popular government ahung um a le hin, gal hung um ding pa hi itu tang jou mong diu nam ti pa jong hi igeldoh pouvin ahi. Hiche government hung kiform toh kilhon a hi, president rule hung kilahdoh a le hin, gal ani channa a ukengna te toh hung kipat ding u ahin, hiche gal phat le hin, Meitei in Kuki le Naga ani a sat theina dinga, eiho khut na umin, eiho propaganda, eiho strategy sem dungjui, eiho tactics dungjui a, hiche chu hung soh ding ahi bouve. Naga ten jong Kuki le Meitei ani a hin sat kit diu ahin, chule Kuki ten jong Meitei le Naga ani ni a hin sat diu ahi. Hiche alou theilou ahi. Tun social media a kiting ting u hitin, ipi ipi seida jongleu hen, amaho vang akigong chaisa hitauve. Mi akigong a, kigong a, lampi a challenge in bol uva ahin ting pan u chu, eihon tunia hin nema ikitholna diu lampi jong aumpon, ikithol chan uva neo cheh cheh ding hiuvin, nem cheh cheh ding hiuvin, amaho vang tuni nikho hi ihung kigon chai kei uva le hin, ikigon husan u hi atijat uva le, hiche a kona chu amahon ngatau te anti diu ahi. Ahivangin athupat doh ho hi mo nga ngah thei ahipoi. Eihon kakhel tauve ahin ti thei hih uva le, hiche chu iche jom diu ahi. Meitei toh gal kisat uvin, chule ukengna te, imelma lui teu toh jong gal phatah a ikisat kit hih uva le, eiho dinga atuma kivaihomna kiti hi um theilou ding ahi. Social media a any Kuki tribe le Thadou thun kinil tapou hitin, hiche chu ahin forward uva jongle nuimang ji tau hite. Hiche chu eiho gal a dinga attention ilahna pau hi divert bep ahi. Chule Lamka sunga pao koi le ho jeh in jong eiho kisaboi pou hitin, chi khat nam khat sating khat kipite hiuvin, ahin amahon melma lui te toh lungthim phalou kana le, hiche chu Pathen in aphat dungjuiya na ahin toh dingin nganseu hite. Chule tuni nikhon houbung le denomination ho tahsan thu a kinil nil bou tamtam, nilhum lhum a bolpa hi ingah dingu, itahsan dungjui cheh uva, eihon tahsanna a i Pathen u toh chun ikigui jop dingu, Pathen itahsan dingu, Ihou penpen itahsan dingu, itahsan penpen itahsan dingu. Hiche dungjuiya chu eiho hinkho theng man uva, ikisuhtheng uva, gal a lut dinga Israel te ana kisil uva hinkho theng man tobang uva chu iman u angaiye. Tuni nikhoa ilah uva kidemna ho lama ho jong hi ngau hite. Anikho ahung lhun a hospital lhungmo a, Dimapur lang lhungmo a, Guwahati lhungmo a, hinkho hin man phat uleh, hiche tengle chun ikainau houbung ho chun ana dammo henlang, itobang nat henlang, itobang kisuhgenthei nei jongleh, hiche damna dinga chu taona iman uva, Pathen pa power, Pathen in imanchah uva damna ding joh in tun kisaboi tau hite. Ajeh chu nikhat le hitobang chu ihin to thotho diu ahi. Ana dammo ho Dimapur le Guwahati a kipudoh theilou a ihung umna diu jong chu nikho naicha ahi. Chule tuhin hapta khat hapta ni sunga hin phaten kigel u hite. Guwahati Dimapur phanom ama le kiphah henlang, aga umden nom ama jongle lhani lhathum kum khat thu kihepoi. Hiche sunga hi ina hung kilena ding hahsa ding ahi jeh ahin, gamsunga um ding, igamsung uva um nom ho phaten umden u hitin, apot nom ho jong phaten kipot u hitin. Hiche dungjuiya chu aum jousen i um dungjui uva chu tohmun hung kihop diu ahi. Tuletua hin Saikul na a lang Tangkhul ho toh boundary, Ukeng nate ho toh boundary, chule Tuilang gamkai hon jong koimacha sol louvin, khuthai kon uva, sonang ho kikam uva, bunker ho phatea kisem diu ahi. Eiho thinglhang mi le thinglhang mi hung kitham phat le ikinoise touvin, chule Central Force ho jong tema hung lutna theilou diu jong um hin, ambush gana kichem ding hiuvin, khosung mi um khamkham, gal kona che chai kei a le, mi nga mi gup hon khosung anga kom jongle apan jouna diu ahi. Eihon ikho u hi sonang le duty post ho thupi tahtah ikisem phat u ahitai. Chule tunia hin volunteer training chaisa ho jong alhang lhanga kihou u hitin, mi ijat chu gotsa i um diu ham ti pa jong hi ikisuhtoh u ngai in ahi. Tunia hin Kangpokpi toh Lamka kikah hi gal aum hih a le kihong lou hel ding hin, gal ahung kichai kit na jongle akihon dan hi jat chom ding hin, Lamka le Kangpokpi phanom tenten hon kenga che thei chan che dingu, gari a tou thei chan tou dingu, hitia chu kihelmet chetna, loijoi, bongjoi a lamlha a, akhoh tenten a le, hiche chu volunteer hon ipui uva, Lamka lhung ding ho ilhunsah dingu, chule Kangpokpi lhung ding ho ilhunsah dingu, hitia chu hinkho iman diu ahi. Gampam a um ho jong, ahung lut nom ho ilut dingu, apotdoh nom ho phatea ikipotdoh diu. Kum khat kum ni a gampam a um jong nange, salvai jong nange, ti ho sese chu phatea langa chu akim diu ahin. Ajole gal khoh laiya che le vale na a tuset genthei ithoh jeh uva, eiho nampi lunghemna khatchan ipohlut nalou diuvin, hapta khat hapta ni sunga hin eiho jong kino u hite. Masanga Ukeng ne hon Leimakhong vel lah a konsa ten blockade ana bol pau chu, National Highway 2 a blockade ibol uva le, amahon ahin lha ahin, tuni nikho a hin eiho iche na jouse uva warning kipe uva, lamlha lou hel a ilhau ahitai. Hiche chu ahung hita le, eihon jong amaho ihin thampan na thei diu ahin, eihon jong phaten kiginna nei utin, kiginna kiti chu Facebook ho, WhatsApp ho a kiginna thil taipa hi ahipoi. Amavang gamgi chinchin a ho jousen, ahin tohkhah thei ho jousen, khotha, hapta khat hapta ni ho phatea ikon uva, sonang ho ikipheh uva, chule meilou ho, pumpi ho ikisemtoh phat u ahitai. Hiche chu eihon ibol diu ahin, tuletu hin gamsung uva hin sports hat laitah ahin, thingnoi henlang, volunteer lamkai henlang, koi koi jongle chief guest a iche cheh u ahi. Ahin hichu hilou ding ahitai. Sports jong chu ipeh uva jongle, ikham thei hih uva jongle, lungthim neitah in um u hitin, khotha kon kiti pa ho hi phatea ibol dingu, meichang meilou ikisuh ning u angaiye. Tuni nikho a hin, hiche gamgi chin, tua Litan lang gamkai ho hin, amahon jong kihouna anei dingu, Hoijouse jong fortified kulpi asemdoh u ngaijin. Chujongle gamgil langa um ho jong hiche munpi dunga um ho toh ikijotmet tona diu ho hi phatea ikivettoh jing u ngaitan ahi. Chuban kitna, eiho gamlailunga um hiche Dongsum kom langa um ho ahin, hiche kho ho jong khu eihon thupeh hung kinei nini le achemlou a ikha diu ahin. Volunteer hon khatvei bus akha ma jongle ngaidam kithumsah ding igotna lhang ho sese jong chu eihon khahtan dinga ajet avei a kho ho chun duty post ho, songnang ho phatea ikikam u ngaiyin ahi. Chuban kitna, Twilang gamkai hon jong hitia hi kiginna thupi tah chu inei u ngaijin. Huna apen gamning chonga um hon jong phatea pan ilah u ngaijin. Hiche chu duty post ho, songnang ho phatea ikipheh dingu, ipan diu. Achaina le Twilang gamkai a hung lhai Makuite gari, Milong ho gari jong hi ihin solda diu ahi. Hiche chu ahi tabouvin, tuni nikho hin seiding jong kicha pou hitin, gal ilut uva kihoutoh theilou hela i um diu pa joh hi iti jat u ngaiyin, tua hi phatah a kigon u ngaiye. Gal hung kipat tiltil le jong chun kana seiyin, Pangal te in hapta khat sunga atoh den kitoh jiu hi thu le la boi a le, hiche teng le chun Central Force hung lut hen lang itobang thu um jongle amaho amang poi ti jiu hi. Tunia hin hitobang melma lui te toh hung kidouna ding dinmun um pa hi ahung um a le eihon jong khut kih lou hela ijotna diu mun, ibolna diu mun ho chu phatea ijotna thei dinguva pan ilah diu, amasapen a chu eiho kho ho, kho neocha cha ho kulpi ikai dingu, hitia chu kigingsa i um diu pa hi. Hiche nam level a thusei lha ding koima aumpon, koi koi ham khat hin, ipi ham khat ahin sei ding ham ti pa chu ingau hin, hiti a chu kan bol hin, tun thingnoi ho jong Unified Command kiti jeng jongle amaho a kona idea tuni geiya imacha ija pouvin, chujongle hichan itu nung uva hin hoilai bam khat na khat in ipi ham khat hin supil hen lang le lang hon adonbut dinam ti pa hi aumpon, lekhathot jong aumpon, kithimhouna jong aumpon, hiti ahi jeh ahin tuni nikho a hi keiman lhangphong tah a kahin sei hi. Hitobang kiginna inei uva kona amahon chamna ahin dei uva, gal chu avoh hoi uva, avoh chun kha uva jongle hiche a chu eiho chingthei tah a hin kit diu tina ahi bou ahi. Amasa counter blockade na kona eihon peh u hin, tu chunga hi amaho area sunga Kukite khatcha ilut lou diu ti thupeh ahin, hiti ahi a le hin eihon jong amaho igamkai uva alutna lou dinga thupeh inei theina dinguva hi eihon agam u ipal dinguva lom ho sese chu pal utin, igam igam, i-in i-in a hiti chun kikulkhup pan tau hite. Achuti ha a le hin mun khat na thu hahsa ijat um jongle hin koima chan donbutna pe ngam poi. Ajeh chu laiya akigingsa hon thil khat abol a le akiging lou gamkai ho chunga hamsetna ichan chu ding ham ti ahi. Tijatna jal a chu imacha nam level a imacha kibol thei lou hin, ipi jongle hiche video hung kisem a pat na hin hapta ni sunga hin kigotna nei u hitin, khutha kon u hitin, songnang ho kikai u hitin, chule Kangpokpi a pat na Lamka phanom tantan aum a, Lamka a pat na Kangpokpi phanom tantan aum a jongle gari a tou lhung ding pa chu ahi tapoi. Gari a touna thei chan na tou uva, keng a jot thei chan na hin jot uva, hiche a chu guard na kibol uva, escort na kibol uva, hiche a chu na in in na lhun ding pau hi alampi dosa aum hin, hiche chu nahon na kihol pat u ngai e. Phat chomkhat na dingin lampi hi Milong te gam, Ukeng ne te gam, sao tahtah ahin jot uva, hitia chu eihon gari a jong bhara atam e iti uva, tax jong atam e iti u hin, hiche chungchang a lungkimna neilou hon jong tua hi phun ding ahi tapon, kingaidam u hitin, hiche aphat lai chu aphat toh toh a ini bol u hin, ahivangin tunin hiche chu ngansi thei ahi tapon. Hiche khang chu kichai ahi tan. Tua hi, hitobang a gari a mipi lamlhahna dinga pan le jouse chun mipi keng a lamlhahna thei ding, a in a in alhun theina dinga jong hi pan athah beh a ihin lah diu. phun louhel, thase louhel a, hiche nampi bitna ding pa hi eiho dinga inatoh u heta, ikisan soh kei ding uva ti mi hiu ahi. Tunia hin eihon jong kigot chaina inei phat uleh propaganda khat ihin lha kit diu ahi bouvin, hiche Naga ten jong Kuki le Meitei ani a sat ding, Meitei in jong Kuki le Naga ani a sat ding, Kuki in jong Meitei le Naga ani a sat kop lou thei ihi lou pau chu hung kichen ding ahi. Kuki le Naga hung kidou a kona hi Meitei ten jong neh angol diu ahin, hiche neh angol diu kichat jeh a chu amaho hung chat ngam lou ding ahin, Naga te chu thampu ving ati diu ahin, amavang eiho phai sunga kona hi hung doh lai uva, amahon nuisatna changa hung nei uva, chule frontline dung, buffer zone dunga gari ahin tol uva ihin phinphin ho chu nikhat le amaho dinga boina hung soh ding ahitan. Ukhrul gamkai, Ukhrul lampi jong nikhat le ihin tin thotho diu. National Highway 2 jong ihin tin ding u. Jiribam lampi jong ihin tin ding u. Mun dang dang jong ihin tin diu ahi tabon ahi. Chule Meitei te hin alunggel pau hi hetpeh diu ahin, gamsung, amaho gamsung chenna ding mun anei talou jeh uva ichung uva gal bol ahin, eiho Chin Kuki te hi atam pen hiu ahin, khatvei tham a ini tham nom lou ahin, amahon jong ani channa a tham dinga atamjon akikoi chu songkoh te, ukeng ne te ahiuvin, hicheho hi ahin thamna thei ding uva hi eihon jong lhangsapna inei diu ahin, ahung jam phat u jongle amaho jong noh phat dia soh thotho ding ahi. Chule Kuki te thusim lui a pon sansil te hung jamna ding lampi chu Tunji Mariri atiu, Bishnupur langa lampi hung tou khu ahin, hiche muna khu phai sunga cheng Kabui te hung jamdoh phat le Manipur thusim hung kichai ding ahi, Manipur hung keh ding ahi tia themgao hon ana seisa khat chu ahin, hiche muna kona khu ahung lhaidoh hih uva le lhaidohna ding lampi umlou ahin, hiche mun khu amaho nikhat le hung kikaidoh ding ahi bou in ahi. Meitei ten minai, minai, suh, suh itiu hi, eiho itiu ahipon, thinglhang mi jouse hetkhen theilou jeh uva sei ahin, hiche chu ebua nipang Kabui te, Galleng te, hicheho hi songkoh te, ahilou le ukeng ne te ho hi amahon latrine ana nei uvin, hicheho chu asuhngimsah uva ana chenchensah u le tua phai sunga adim changa um ahin, hicheho sese khu aseina u ahin, hicheho sese jong khu nikhat le ahin suhngim diu ahin, tu chunga ukeng ne ten eiho chunga gal abol pau hi nikhat le kisih ding u ahin, hiche akisihna diu chu thil dang ahipoi. Phai sunga jong Meitei ten ahin tham thotho ding ahin, eiho jong olmo pou hitin, Pathen namlhen te kahi e, Pathen in eiumpi uve, vantil in eiumpi uve, ti tahsan ho jousen koimacha kinuisat lou hel a, eihon jong mitilkhou puma taona tanglu hel a inei ding u, chule agamkai houbung jousen jong Pathen koma eiho nei sunsun uva, an ngol taona mong puma kigonna inei ding u, an ngol taona ipat masat diu, cheu tengle igamsung uva duty post ho, sounang ho phatea ikibol diu ahitai. Hiche alou theilou a, eiho kipei jeh a gal hung um ding ahipon, ahitah a nigon pa jeh uva gal hung lhung ding ahitan. Lampi kilometer 1 lhinglou ho, agam u eiho jeh uva hiche hung soh ahin, eiho gam kilometer ijat jat ham ahonau jong chu mun tampi aumin, hicheho jouse jong chu eihon ikhana thei ding uva hi kigonna inei diu ahi. Chule tunia pat in thingnoi lamkai ho henlang, CSO ho henlang, volunteer ho hijongle gotsa namu hitin, meichang, meithal kisuhtup mu hitin, phone itham thei mana kigong dan a mo penpen pa hi bol tapou hitin, amavang akhu akhu, agamkai agamkai, chule boina um a le akhoh ase lai ding ho jouse jong taona nei pumin kigong pan tau hite. Ikigot nu tailou hi eihon bol ding inei tapouve. Chule miten inoise chan uva hi, ichung uva hi gal sot tah um ding ahin, mite ja ihung sona thei ding chu eiho gal a lut dinga kigon pau hi ahin, gal kiti ahin eiho lele thi ding hipon, amaho jong thi ding, eiho jong thi ding, chule thu le la kicheh khat hung lengdoh ding ahin, hiti ahin lungneo pou hitin, eima tahsan denomination hin, eima tahsan Pathen, ahilou le eima tahsan chonna dungjui cheh in Pathen koma taona nei soh kei u hitin, pan lau hitin kigong tau hite, kigot tilou, Kukiten bolbe ding nei tapouve, ti jeh a hi hoilang lang thu le la jouse kidotna achaina a hiche thu hi hung kisei ahitai. Hiche video ana ve ho jouse jong taona nei pumin, igamsung uva hitobanga kiginna inei theina diuvin, ibonchauvin pan la soh kei ute, kakipah e.